on meiega hävitada see kass. Nii. See on digiboks. See on DVD mängija. Õige. Rostaduksava tõi vandevist tegmise on puoda reaktuurina või sängvart väiked innalina. Mis asja? Samaks on töötud, et sa meil reaktorist. See mis nali on või? Noh. Okei. Okay. Mina olin kindel, et... Ma teeb ülegi ja... Nii. Et mul üllitati suveks televiisor välja, kuna ma ei maksnud sentigi arveid ja ei tõnud arveid. Ja öelda, et helista tagasi, kui tahad, et sisse on. Aga see on äkki see vaba kanalid, et nüüd tuleb nagu nii. Aga kus kohas? Vaba, ma ei tea, vaba kanalid peaks tulema. See on nii vaba telek, mida sellel peaks vaba kanalid teha kasuda sisse tulema. Ei, aga antenni läheb nüüd digiboksi taha. Digiboks läheb, vaata, on lihtsalt mõjub antenni. Ma ei tule küll, võtab kõik. See on väga hea, oota kohe, me saame sellest teada. Vaata vaad, kui palju kanaleid sul välja tuleb. Ma saame ka hakkama vaadu, kus ma kõrvalt kanaleid näen. Siit. Kanaleid, see on. Kuule, ma just seda tahtsingi vaadata praegu. See on väga hea, Civis. See on Norra Rootsi maailma kuulus sari. Mängi krimi teema. Seal on Tibi on Malme politseist ja Putt on... Kopenhaageni politseist ja siis nad Silda Rootsi Taani vahel, siis nad lahendavad ühised juhtumid ja see läks nii popit, seda tehti USA's Brooklyn sillaga, seda tehti Inglismaal tunnel on pealkiri, Prantsuse Inglise vahelises tunnelis. Aa, nagu kaks eraline politsi tiimi oma vahel teevad ühised. Kõrvud riikidest. Ja nüüd Guido Kangur mängib Vene-Eesti, venelased teevad Eesti-Läti. Mingi Eesti ja Ungari on ka veel olemas või? Ai, see oli lihtsalt kui Ungari. See on piiri riigid. Aa, jah. Seal, ei, see oli lihtsalt mingi nägi, et seal põl see. Nii, oota, ainult me näeme ainult ETV-d, tähendab kanalite vahetamine on digiboksis teinud. Oota, aga äkki sealt, äkki see lihtsalt ETV kanal, mille pealt see telekas tuli see kanalid. Mille on siis küll Elisberg Sande? X1. Ja X1 peab mingi muu olema seal, mis juhib seda. Digiboksi pulgiga ära. Järelikult ongi, järelikult see ole ainult vaba kanal. Jo, ja, jeg har ikke jeg ved ikke, jeg ved ikke så om jeg kommer. Kan jeg også sende pick min nummer 36? Altså det er det. Jeg har ikke bare no see ongi hea, me nüüd jamad kanalid tasuta ära. See teile kaks peaks küll tulema. Kõik tulema. Ükski nagu muu ei tule siis. Jah, kui ETV tuleb, siis on lõpp hea, kui ta nüüd edasi tuleks. Ei no vähemalt on ETV, see on põhiline. See on vähemalt on ETV, see on põhiline. Kõik peab, tuleb aktuaalne kaamerid ja värgid. Nii, me tõlme nüüd teeme. No. Me paneme selle igaks juhuks aega tulemata vähem. Nii. Sa näed palju mulle kokku siit siin taga. Enamus sai ära võetud. Ei. Aa, selles mõttes, kui palju sul on hübi neid seal. Peediti omalt kaks puluks. Jah. Mul on see receiver, siin on miljard varianti. Tõru, see on ju, ega see ei ole otetud kuskilt kadaka turult, see on jürka andis mulle oma eest. See on teada, et see ei ole mingisugune... No kule. 4, 3K või mis see kõrgeli PK-aris? Ei, no sa tõru,
Jõrkal endal noh, on kõik asjad on noh, kõige viimane. Ja siis see on jälle teel viimane. Oli ütleme 2 aastat tagasi, kui ta andis mulle seda. Siis ta veel ise kasutas, noh, siis ta olis suue vand selle mulle. Üks selle võid asja rõks ja api jää. Ja nad tõmmasid siit, noh, opposiidid, noh. See on nüüd, ja ma ei saa, just moodi kunstiga sa saad juht, noh, sena sa tõmmad, tõmbad pistikuga koos, rõh. Tõl, mis siis juhtub, kui ma panen selle, on arvutile taha, rõh. Noh. Siis hakkab sellest tulema see heli. Ja, jah, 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 otsid panna, jah. No see ongi. Aa, jah, sul on see spets teema, jah, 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 kui viimalest teha. Kui ma selle panen praegu võimule taha ja panen YouTube'i käima, ja panen selle juhtme ka. Ma võtan need keppivad kesel, siis need, kes päris paarid on. Ja, mis asjad, nii, aga ma tahan selle ei saada siia. Võtta, kuhu mul läheb. Aga teid mingi mees ja naine ei ole oma vahel, või? Ei, see on selle meidi enda naine. Aa, okei, okei. Neil on omad putid, omad naised. Nii, oota, kuhu mul läheb praegu? Mul läheb DVD-mängija selle audio. Aga kus DVD-mängija audio või mul läheb? Aa, mul on DVD audio läheb telekasse. Aa, vaata nüüd, kas mingisugune DVD-kas või mingisugune nukas ei tööta praegu. Töötab. Kindlalt töötab. DVD töötab niimoodi. No mõnusid on üksed, vaata, pere naise, mõgi naise, mis seal filmis näitavad, vaata, üksed rahulikult täis kasvanud rõh. On siis midagi? Et kelle ole? No, kui ma olen porri või? Sul oli nii eriti mõtletu porr, ma vaatasin rõh. Ei, ongi. Paneme siit, vaatame, vaatame, kuidas töötab. See on nüüdes kogumiku teha, kus on mõtekas porn, vaata. See on kogemust leinud siin, aga oli lisare. Osad mul olid nüüksed, kus ma ei tea, kas sul on seal umbel, see sama võle, aga sama see firmaare, kus on mingi lõppevad, mingi DVD porno sellised, tšikk on kuskil lava peal, kus ümber ringi on mingid kaameratega vennad, ja siis tšikk viis nurki täis, olab ennast viina pudeliga. See mõtte vaata seda asja ja mõtte, mis moodi peaks mind erutama, kuidas mingi paksud allid vana mehed. Mulle räägi. Vahivad tsiki, kes... See nagu... See paneb kõik mõtlema. Okei, järelikult on eks on homme kartulid see jõudu. Näe. Nii, et tulevad, noh. Nii, mul on juhitud praegu heli. Aga seal on see hiinakas, see oli vist mingisugune vähemalt toimetus, mingit päris korralikult. Nii, mul on sõnaga juhitud heli otse teleki kõlides võimust mööda praegu. Selge. Nii. Võidu mängis üle, aga... See töötab. Ah, Soome oma, aga? Ei ole mingi taandu. Nii, siin on meil saanud USB pealt vaadata, siis me saame vaadata, kuulata muisa CD-sid ja me saame USB pealt vaadata filme ja välise ketta pealt. Ja jah. Väline ketta sul on, seal peavad mul filme ka. Nii. See variant on meil olemas. Nii juhu. Läksed. Etsi kahe pealt ära või seal. Mis ta raad? Siin on see krutti. Ma võiks minema nüüd vist kuskil maha lesima. Ma mõtlen, et mida see juhtmete sasimine ja igast teemad mulle sinna seene tripile juurde lisavad. Ma võtsin teissi mõttu üle, aga... Ei tüüü.
Mul hakkab chilli, ma heidan pikali, vaatan mis vahepeal toimitab. Väga idus.